Elle a un petit côté Betty Boop, qu'elle s'ingénie d'ailleurs à souligner, comme elle maquille ses grands beaux yeux couleur de marée déferlante. Sous un casque de cheveux noirs, son visage fin semble sorti d'un rêve de beauté sans affectation. Pas une faute de goût ne vient altérer la clarté de ce paysage à la fois juvénile et paradoxalement plein de maturité. Ces fines lunettes sont une manière de bijoux et ces bijoux coulent de source sur la pâleur inaltérable de sa peau. Les sourcils sont à peine marqués d'un impeccable trait et la bouche est faite pour le sourire plus que pour la voracité. Sa gourmandise est mesurée et elle préfère à tous les coups la qualité à la quantité. Toujours impeccablement vêtue et parée, elle possède une élégance naturelle qui est le pendant de chair de son âme droite, qui sans doute peut devenir aussi tranchante qu'une lame. Il y a chez elle une détermination, une incroyable volonté, sous l'apparence presque enfantine d'une femme menue et fine comme un tanagra. Naturellement séduisante, elle ne veut pas être vulgairement séductrice, mais accepte parfois d'être séduite, à condition de commencer par la finesse, même s'il faut finir dans le feu et la passion de la sensualité. À première et courte vue, d'aucuns peuvent s'imaginer qu'elle a besoin d'être protégée. De la protection à la soumission, il n'y a qu'un pas que certains peuvent prétendre franchir. Malheur à qui tente de la rabaisser ou de la trahir, car sous cette féminité se cache une volonté de guerrière, et bienheureux ceux qui ont su gagner sa confiance et son amour, car elle saura les protéger comme une louve jalouse. Voilà, Betty Boop est devenue Delphine. À force de courage et de ténacité, à force de volonté et d'un optimisme fragile. Au-delà des problèmes de santé, de déconvenues dans le travail parfois, et de déceptions sentimentales, Delphine a opéré sa mue ou sa métamorphose. Une métamorphose n'est jamais chose facile. Il suffit de regarder la cigale qui s'extirpe de sa chrysalide après avoir vécu dans la terre pendant 5 ans, en attendant l'été de la délivrance. J'avais d'abord souligné son élégance, sa beauté physique et le soin qu'elle mettait et met toujours dans son apparence. Mais depuis, et avec ses seules qualités et sa seule détermination, elle a laissé l'aspect juvénile de sa personnalité et assume désormais sa maturité toujours aussi féminine. D'ailleurs, sa voix, puisque désormais elle chante, la jolie cigale, et pas seulement l'été, a pris de l'assurance et de l'aisance dans les graves, c'est-à-dire dans la gravité. La gravité, c'est ce qui tient au sol. C'est l'inverse de la futilité, car la futilité, c'est ce qui fuit, c'est ce qui s'envole. Mais la gravité n'empêche pas la légèreté. Adieu donc la petite voix flûtée de la star des cartoons, car dorénavant, elle se frotte aux auteurs de chansons à texte, avec talent et une maîtrise grandissante. La chanson à texte, ce n'est pas forcément un pinceau rébarbatif. Une chanson, ce peut être une petite histoire en musique, une petite pièce de théâtre en un acte. Alors cela exige une mise en scène, une mise en espace, une incarnation.
Il faut que tout le corps participe à cet état de grâce de quelques minutes qu'est une bonne chanson. Je me flatte d'avoir fait découvrir, entre autres, le répertoire de Barbara à Delphine, qui a été ébloui par la qualité de cet artiste au charisme exceptionnel. Pour qui aime Barbara, il émane de cette grande dame une magie sans mièvrerie. Aussi, Delphine a-t-elle chanté Barbara d'avant Barbara, les petits gâteaux, et évidemment les chefs-d'œuvre de la longue dame brune. Et pour s'attaquer à un tel monument, il faut un courage, voire une sorte d'inconscience qui fait que l'on ose se lancer sur la scène devant des spectateurs. Ce que Delphine a fait, avec bonheur, tant il est vrai que la chanson et la scène peuvent être de véritables thérapies. Alors, aujourd'hui, à quelques jours de son anniversaire de séduisante balance, je dis avec tendresse et fidélité à la petite cigale de l'Oise, chante et danse afin que ta joie demeure.